Ini adalah suasana terkini di Istana Kepresidenan Jakarta terkait dengan Presiden Prabowo Subianto yang menerima kunjungan dari Presiden Peru, Dina Ercilia Boluarte Zegara. Pertemuan ini sudah berlangsung, pemirsa, dan kita akan menyaksikan pernyataan resmi dari kedua kepala negara. Presidente de la República de Indonesia y Presidenta de la República de Perú, llegando a la sala presidencial. Bapak Ibu yang kami hormati, pemerintah Republik Indonesia dan pemerintah Republik Peru telah sepakat untuk memperkuat kerjasama antara kedua negara. Kerjasama ini ditunjukkan melalui penandatanganan dokumen kerjasama di berbagai bidang. Estimados damas y caballeros, el gobierno de la República de Indonesia y el gobierno de la República del Perú han cooperación entre ambos países. Esta cooperación se manifiesta mediante la firma de documentos de colaboración en diversos ámbitos. Kami lanjutkan dengan penunjukan dokumen kerjasama. Pertama, dokumen persetujuan kemitraan ekonomi komprehensif Indonesia-Peru bab perdagangan barang. Procederemos con la presentación de los documentos de cooperación. En primer lugar, el documento del Acuerdo de Asociación Económica Integral Indonesia-Perú sobre el comercio de bienes. Kami mengundang Menteri Perdagangan Republik Indonesia dan Menteri Perdagangan Luar Negeri dan Pariwisata Republik Peru untuk maju ke depan. Invitamos al Ministro de Comercio de la República de Indonesia y al Ministro de Comercio Exterior y Turismo de la República del Perú a pasar al frente. Kami mohon untuk dapat menunjukkan dokumen kepada awak media. Por favor, muestren el documento a los medios de comunicación. Terima kasih, kami persilahkan untuk kembali ke tempat. Gracias, les invitamos a regresar a sus lugares. Selain itu telah ditandatangani memorandum saling pengertian antara Badan Narkotika Nasional Republik Indonesia dan Komisi Nasional untuk Pembangunan dan Hidup Tanpa Narkoba Republik Peru mengenai pemberantasan produksi, pengolahan, dan peredaran narkotika. Además, fue firmado el memorando de entendimiento entre la Agencia Nacional de Antinarcóticos de la República de Indonesia y la Comisión Nacional para el Desarrollo y Vida sin Drogas de la República del Perú sobre la cooperación técnica en la lucha contra la producción ilícita, preparación y tráfico de drogas y sustancias psicotrópicas y sus precursores. Selanjutnya, marilah kita simak pernyataan pers bersama. Untuk mengawali, kami mengundang Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan pernyataannya. A continuación, escucharemos la declaración conjunta para la prensa. Para iniciar, invitamos al Presidente de la República de Indonesia a presentar su declaración. Yang Mulia Presiden Dina Boluarte, Presiden Republik Peru, para menteri dan rombongan dari Indonesia dan Peru, saudara-saudara sekalian yang saya hormati. Su Excelencia Presidenta Dina Boluarte, Ministro y altos funcionarios de Indonesia y el Perú, estimados colegas de los medios. Hari ini saya sangat gembira dapat berjumpa kembali dengan Yang Mulia Presiden Dina Boluarte di Jakarta. Hoy día estoy muy contento por haberme reunido de nuevo con Su Excelencia Presidenta Dina Boluarte en Jakarta. Setelah pertemuan kita terakhir pada bulan November 2024, pada saat Yang Mulia menjadi tuan rumah KTT APEC dan saya melaksanakan kunjungan kenegaraan ke Peru. Después de nuestra reunión en la APEC, que fue celebrada en Lima, Perú, en el noviembre de 2024, y mi visita oficial a Perú. Kunjungan Yang Mulia hari ini adalah bersejarah.
Esta visita es un momento histórico. Sebab pada 12 Agustus 2025, Indonesia dan Peru memperingati 50 tahun hubungan diplomatik. Porque el 12 de agosto de 2025, mañana, Indonesia y Perú va a celebrar 50 años de relaciones diplomáticas. Juga kunjungan ini adalah kunjungan pertama kali Presiden Peru ke Indonesia sejak dibuka hubungan diplomatik kedua negara pada tahun 1975. También esta visita es una visita importante porque es la primera vez por la presidenta Perú vino a Indonesia, desde cuando fue celebrada o abierta la relación diplomática entre ambos países desde el 1975. Pada tanggal 14 November 2024 yang lalu, Presiden Peru telah menganugerahkan tanda kehormatan tertinggi Peru, yaitu Grand Cross of the Order of the Sun of Peru kepada saya sebagai Presiden Republik Indonesia, yang juga adalah penghormatan untuk seluruh bangsa Indonesia. En el 14 de noviembre del 2024 pasado, la presidenta de Perú ya me ha honrado con una estrella de Orden del Sol de Perú. Para mí, como presidente de Indonesia, que es un honor para mi pueblo de Indonesia. Hari ini saya telah menganugerahkan tanda kehormatan tertinggi dari negara kita, yaitu Bintang Republik Indonesia Adipurna. Hoy día voy a entregarle y honrarle a su excelencia presidente Dina Boluarte con la estrella de la República de Indonesia clase Adipurna. Atas jasa dan peran beliau yang signifikan dalam meningkatkan hubungan persahabatan dan kerjasama bilateral kedua negara. Por su papel en el fortalecimiento de nuestras relaciones bilaterales durante su mandato. Kami berharap kerjasama ini akan terus ditingkatkan di masa yang akan datang. Esperamos que esta cooperación se pueda mejorar en el futuro. Saudara-saudara sekalian, saya menyambut dengan sangat hangat penandatanganan perjanjian kemitraan ekonomi komprehensif Indonesia-Peru CEPA, Comprehensive Economic Partnership Agreement. Perjanjian ini akan memperluas akses pasar serta meningkatkan aktivitas perdagangan kedua negara. Biasanya, perundingan ini memakan waktu bertahun-tahun. Kita, Peru dan Indonesia, berhasil dalam 14 bulan kita selesaikan perjanjian ini. Estimados asistentes, yo invito por la firma de la cooperación y acuerdo integral económica entre Perú y Indonesia, que ya se ha realizado en corto tiempo, que es una probable cooperación entre Indonesia y Perú que se puede mejorar por adelante. Di semua sektor kita akan kerjasama untuk meningkatkan perdagangan di antara kedua negara kita. En todos los aspectos vamos a trabajar conjuntamente para mejorar nuestra cooperación. Hari ini juga kita telah selesai membuat deklarasi bersama dalam rangka memperingati 50 tahun kerjasama. Hoy día también hemos concluido con la declaración conjunta para el aniversario de los 50 años entre ambos países. Kita sepakat juga kerjasama dalam pemberantasan narkotika, perdagangan ilegal. Ini yang sangat membahayakan kedua negara kita. También hemos acordado y firmado el acuerdo
sobre antinarcóticos, sobre la producción ilícita de psicotrópicas y sustancias precursores. Este es un importante acuerdo que es para nuestro bien. Kita sepakat kerjasama di bidang pangan, di bidang pertambangan, di bidang transisi energi, di bidang perikanan, juga di bidang pertahanan. También hemos acordado en materia de comida, en materia de transición energética, en materia de defensa y de minería. Juga kita telah melaksanakan diskusi tentang kondisi global. También hemos discutido sobre la condición global. Saya menyampaikan Indonesia siap mendukung partnership kemitraan antara ASEAN dan Peru. Yo también he decidido en apoyar el acuerdo entre ASEAN y Perú. Juga saya sampaikan penghargaan kami terhadap kepemimpinan Peru dalam melaksanakan kepemimpinan APEC pada tahun 2024. También he dado la apreciación al gobierno de Perú por su sucesivo APEC en el 2024. Kita juga komitmen untuk meningkatkan kerjasama sebagai negara Pasifik. También hemos dado la comitida, el commitment del acuerdo en el Asia-Pacífico. Tentang masalah global, kami sangat menghargai sikap Peru yang mendukung kemerdekaan Palestina. Sobre los problemas globales, también hemos dado nuestro apoyo para la independencia de Palestina. Kami akan kerjasama untuk bersama-sama mewujudkan tercapainya solusi dua negara. Vamos a trabajar conjuntamente para realizar el dos estados. Saudara-saudara sekalian, sekali lagi terima kasih yang mulia, kunjungan yang mulia. Kita yakin ke depan kita akan semakin bekerja sama secara produktif. Distinguidos asistentes, muchas gracias por venir y espero poder cooperar conjuntamente en el futuro. Terima kasih. Muchas gracias. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.